Omono chwng muitu khlainai phiri jotono. Tei social media ni bisingtwi kwbangma chini dopharokno chwng message rwnai. O homchang choba tamni bagwi khlaijakha. Chwng sai mano, Tipra ha age chini ha bubagrarok bai twiduljak, twitherjak ha tongmani. 70 salni swkang o Tipra ha chini ha chini sasono tongmani. India government bai thangmani ulo illegal intruders no borok continuously oroni o Tipra ha o ha rwgwi borokno political rights rwi tongkha. Political rights rwmani pore o hani pura administrative power, political power, economic power, social power, cultural power, bebak power no borok chini yakni segwi nakha. Hingkhe obo saboni chaya klai hi chwng naikha hwnkha khe India government ni si chaya klai. Tani hwnkha khe India government bai chwng commitment rwlai, agreement rwi thangmani, phiyaba India government o agreement no, o commitment no narwkliya. India government chwngno commitment rwkha Tipra hani borok bwsarokno India ni joto hani bwsarok bai baksa khlaino twi dului tongnai, mwthangwi tongnai, odhikar rwgwi tongnai. Phiyaba chwng nukha oroni o continuously Bangla, erstwhile East Pakistan, now Bangladesh. Age wngkha khe 71 ni swkang wngkha khe Purbo Pakistan, tabok 71 ni pore wngkha khe Bangladesh. Hingkhe Purbo Pakistan ni Bangladesh oro continuously border cross khai phai tongo. Border no naikolnani border force BSF ni duty, kintu India government bono kaham khlaiwi duty rwrayagwi, tei bese encourage rwgwi Tripura hao ha rwmani bagwi tini sason malik wngkha majority person illegal voter bai khlaigwi. Aboni bagwi TPF illegal voter no daiti identify khaigwi detect, delete, deport khaidi hwnwi NRC case file khlaijak Supreme Court o. Tabok corona virus ni bagwi obo tini joratwi final hearing sokphai maliya wng tongkha, pending wng tongkha court o. Chwng tumungno tini lockdown wngya wngkha khe, corona virus wngya wngkha khe 18 tarikh o chini final hearing tongmani. 18 tarikh March o final hearing tongmani. Tini March laigwi 6 month running tongkha, corona virus pandemic no phunugwi tabok joratwi court bon tongmani bagwi case kotor kotor rokno khlaiwi manya. Phiyaba aroni bisingo phano CAA wngkha khe tini 6 November, tini salo court o case kasanani tongmani. Tripura People's Front, TPF ni wngwi je CAA ni against o je Supreme Court o case khaimani. Tini Supreme Court o case kasanani tongmani. Phiyaba tini listed wngliya. Aboni bagwi TPF rok continuously je CAA ni against o choba khai phaimani, NRC no implement ma khainai hwnwi choba khai phaimani, Passport Amendment Act no batil ma khainai hwnwi chwng choba khai phaimani. O choba no chwng thakhlai yagwi joto din na porjonto chwng justice maya sak, bichar maya sak, o hao chini sason wngya sak, chini choba kwthang tongnai hwnwi je chwng swmai rwmani, o swmaino chwng tini continuously narwgwi tongo. Hingkhe chwng tini oro CAA ni against o je choba khaimani aboni kok bokri no joto Tiprasa rok kaham khe bujimani nangnai. Tini oro illegal intruders rok, tini illegal intruders rok o hao sason khai tongmani bagwino sal kwthang kwthang romwi kogwi butharwibo Tripura ni police, TSR bahini kogwi butharwibo, Tripura police kogwi butharwibo chini borok rokni mungsa justice kwrwi. Obo hai khlaigwino chwng lama bangwi se rape khaijagwi illegal intruders bai ba police bai rape khaijagwi mungsa justice kwrwi. Even thana bisingo thanani OC porjonto chini Tiprasa bwrwi rokno rape khaiwi bo mungsa justice kwrwi. Obo hai khlaigwino Tripura hao 70 sal romwi chini borok bwrwi bwsa chwla bwsa butharjakmani mungsa justice kwrwi. Tamoni bagwi mane illegal intruders oro political rights nagwi borok oroni hani sason malik wng tongmani bagwi. Hingke tamni bagwi wng mankha hwnkha hingke borok o jaga o political rights namani bagwi. Hingke as per Indian Constitution borok political rights nanani mungsa phano borokni odhikar kwrwi. Tamni bagwi wngkha hingke tini joratwi CAA tabuk se phaikho. CAA mane no tabuk se borokno citizen rwnai hwndrokho. Muslim no karwi, Muslim no karwi, Buddhist, Hindu, Christian, Sikh, Jain, Pakistan, Afghanistan tei Bangladesh o tinta hani no tabuk si citizen rwnai hwnwi bill phaidrokho. Hingke 70 salo borok citizen wngya khongkha khe borok bahai khe Tripura ni odhikar mankha. Borok manani odhikar kwrwi. Hai phano borok illegally babe tabuk bahai ni odhikar nagwi tongo. Aboni bagwino o illegally odhikar namano daiti daiti cut off khaithwng, NRC implement khaithwng. Hai khlai oro Tripura hani borok bwsa genuine Indian citizen rokno borokni political rights nanani bagwi India government dakti dakti chwngno justice khaithwng. Abo hai khlaiwi chwng tak Supreme Court o je chwng court file khai tongmani, abono chwng appeal khai tongo tei bisas khaiwi Supreme Court jorur chwngno justice rwnai hwnwi chwng tabuk fight khai tongo. Hingke chwng teibo sai mano je Tripura hao tamni bagwi o CAA no chwng aswk dorok khlaiwi chwng ma kebeng kha ba CAA ni against o tamni bagwi chwng choba ma khaikha. Chwng sai mano salbrum brum chini lama lahar phermani, bumung swkmajakmani, biyangni biyangni murti tobogwi murti kairok phaimani, borokni bumung swnammani, tei chini itihas no podre pod phatani borok phaikhe itihas no buini bwsani wansa toksani ha hwnwi itihas no university jora tei borok swlainani chesta khai tongmani, abo tamni bagwi hwnmale borok oro illegal intruder sason khai tongmani bagwi se obo hai khaimani. Aboni bagwino illegal intruders, illegal intruders o Tipra hao jodi sason khaimaya wngkha khe, borok obo hai khaigwi chini lama laharno bumung swlai magla khamung, phatani borok tobwi murti sthapon khai magla khamung, chini rajbari ni bwskango buini murti wngla khamung, tei chini lama lahar chini kok bai wngkhamung, obo hai khlai chini sason chini yako wngkhamung. Aboni bagwi chwng obo hai khlaigwi bedek bedek tang yagwi chwng yaphang yarwng borokno rosai khibinani bagwi, yaphang yarwng ursai khibinani bagwi CAA bon ma khainai tei NRC chalu ma khairwnai. Hwnkhe se chwng sal brum brum je chwng dukho mai tongmani, birman mai tongmani, borok chini oro phaiwi phatani borokni murti thepai tongphaimani, itihas no bodlok tongphaimani, podre pod swigwi chini ha hwnwi borok goswi tongphaimani, aboni yakli chwng kwplai wngmanai. Aboni bagwino chwng tini tei kaisa chwng muitu mano, tini 6 November 1996 o Kutnabari TSR bai hor rwjagwi jagao butharjakmani chwng tini bono nai phaikha phungo. Hiranmoy, Sopon tei Niranjan khoroktham jagao borokno borok hamya, borok sitrani mungtwi borokno kogwi butharmani. Tripura hao omo hai itihas belai kheno uanama singsa chwng bar bar nugo. Sudu arni gotona simi ya, 70 salo chwng kwbangma jagao nugo. Obo hai khlaigwi je kaisa Tripura ni police wngwi, Tripura ni prosasonik department wngwi, obo hai terrorist kam tei criminal act khlaigwi manya. Phiya ba Tripura hao khlaiwi tongo. Abono chwng challenge khai mayani bagwi, abono chwng justice mayani bagwi tini jora twi chini borok dophani swlwkma kajak 24 sal wngha tini Hiranmoy, Sopon tei Niranjoyni tinini mangpli mang kwtharo borokni atma tini bo chirikhogwi, borokni phola chirikhogwi tongo, "We want justice." Borokni buma bupha tini bo mwktwi klaiwi chirikhogwi tongo, "We want justice." Aboni bagwi chwng justice tei Tripura hao, hani bwsarokni hao, hani nokphang, hani rule ma khainai. Prithibini niyom, je kuno parao, parani kamini borokno kamini chokdri wngo, nokni borokno nokni nokphang wngo, Tripura hao le tangwi Tokhiraini nogo ba biyangni Gopal Pal Ram Singtwi Tripura hani joto lukurokno o kokno kobogo, o Tripura hao illegal intruders rok, illegal immigrants rok je legal citizen ni hai khlaigwi borok entertain khai tongmani, political rights nai tongmani, oboni against o joto khorang bachari, khorang thansa wngdi, chwng chini hao chini legal right. Illegal intruders! Go back! Illegal intruders! Go back! Go Bangladeshi! Go back! Bangladeshi! Go back! Tipraland! Our land! Tipraland! Our land! We want justice! We want justice! We oppose! CAA! We oppose! CAA! NRC! Chahiye! NRC! Chahiye! NRC! Chahiye! Chini ha! Chini sason! Chini ha! Chini sason! Chini choba! Chini choba! Chini choba! Chini choba! Tiprasa dopha! Tiprasa dopha!